Rajniti ni khobor. Chwng naimani Tipraland ni bagwi chwng jibon, pon, moron somosto khai chwng Tipraland tikhlainai hinwi khailaimani. Kintu tabuk nukha je oro tabuk jora Motha bai hinthun, IPFT bai hinthun, borok jebabe jonosadharon twi thwng tongkha. Nini bukhuk bai sao Tipraland. Yang khai je ek number Tipraland ni je birodhi BJP bai nini sorkar chalai tong tongo. Ebong Tipraland hai dabi no manani hwnkhe bini bagwi sangadik nini kosto, sacrifice, nini songram, struggle abo dorkar. Kintu chwng tini nukmani sudu kothai bole Tipraland, Greater Tipraland, kajo kisuya. Boni bagwi chwng o jagao chini Mohon Babu, chini Krishna Mohon Babu, chini Sumanta Babu, chwng kwtal khe ekta dol ma tisaka, je dol taising ang saphuru sai thangliya, taising abo wngkha nini tinta dolni somosti khai chwng ekta nuton dol, je dol rok, je borok rok o jagao kubui kubui no kha bai khuk bai no Tipraland naio. O dol phaiwi tini o jagao, o parao chwng prothom swkang dol kwtal khaimani pore o jagao no phaiwi yakoi Gorwa ekta sotto ekta soba khaiwi. Aboni bagwi no tini oro phaimani Gorwa soba khainani hinwi. Sir, hwnkhe chwng to ekdino nini bisingtwi bo tini lahar kasolaiwi, sakni ri rok khibilaiwi, Tipraland ni khorang no chiriklaiwi, abo hai khe bo chwng nukha. Haikhe aphuru rok khe a jora rok, a tabukni o jora rok no bobo hai ma tong? Nwng bwtwi kaham khe wngkha khai khe sai mano, jokhon ri rok khiblaiwi langta wnglai je khaiphuru, aphuru kintu chwng kwrwi kha. Ang niji byaktigoto oro IPFT kwrwi kha. Abo khub sombhoboto 18 o, 18 ni August rok wngnai khub sombhoboto. Bo tabuk jemon Pradyut khaima hai, ektar por ekta change khai yakoi tabuk borokno nini go toni toni ma hai, thik a jora ba haino nini upload khai yakoi borokno kuno mote nini ekta jaga thumui tonani bagwi a ghotona khaimani. Kintu nini poroborti somoyo obo nukjak ase, sudu matro ekta belki khaina bagwi se abo a je ri rok khibilaimani, tabuk 6-7 bosor pore aboni kuno mukumu, aboni kuno wngkha nini, tamhinani bono, bini udahoron ba bini bastobayon nukya ta. A to main to Tipraland ni bagwi se bwle. Nwng 7 bosor pore bihla. Aphuru chini thwi thangjak bono bini bumung mane khuna nai ma khuka. Bo Bormona sakao samani. Tipraland mankha hinwi. Saka bwla nwngbo tongna bwla aphuru. Ga Tipraland tak beng thang ka. Aphuru mo kok bo sajaka. Chwng tabuk le agi khe IPFT simi se. Tabuk kendro bo chwng, state government bo chwng. Tabuk wanana kwrwi kha. Beng thang khala abo. Boni bagwi chwng uansugwi no morok borokno thokio, morok borokno sulio, morok bai tei wngliya, obtwi hino chwng ta jara ekdom, ekdom bwkha bai naisuknai borok twi chwng ekta notun dol khamani. Acha, haikhe norokni je party hwnwi saklai rijakmani ba chini songothon hwnwi saklai rijakmani, o salono kaisa viral bahai wngkha, media rokni bisingtwi, abai rokni bisingtwi. Kebo kebo saka nini comment rogo, abai rogo. Bo bahai khe Tipraland tong ba, bo bahai khe chwng lukurok bahai khe bisas chasinai hwnmani o kok rokno twi le tamo kok sanani? Chwng mo jeta, tak joto gothon khaimani mo kok sana nai je borok bare bar sungo chwngno, ebong borok jara confusion nangwi sungo, Tipraland le mada mano bai hinwi. Tiprasa rokni bagwi Tiprasa khai nas nango. Nwng mana se nangnai. Jodi maya hwnkhe nwng kwmai se thangnai. Aro se tong tongo. Hwnkhe tak bisas ni proshno phai sokphaikha. Chwng chini tangmung, twimung, chini je sacrifice, o madhyome proman khai rwnai je nini Tiprasa rok banchina hwnkhe mo Tripura o Tipraland sera wngya. Karon kok bai athuk kwrwi khaklai mano. Kintu asol khe proman khai kam se proman khainai. Chwng kamer madhyome proman khai rwnai te. Borokno bisas cha rwnai. Jodi bo mo Tipraland demand no emon ekta jaga twlang thangkha, ekta haisogor porjai twlang thangkha, mo tabuk jara phainai rok, mo tabuk phainai rok sabo khai. Chwngbai nukjak turu se mo tabuk jara montri chalai tongo sabo khai. Tabuk nini IPFT ni jeta montri Sukla Charan. Chwng nung to phaima se 15 sal rogo, 15-16 rogo borok. Asol khainani, asol bwkha khe khainai rok ba borok hai asol tongma khe tabuk beng kwmaui. Hai sini de. Hingkai tabuk borokno biswas joggota ba chwng je tabuk phaimani abono char de wngkha kai. Ekdik dia sana hai kothin bepar phaikha ebong proman khaina hingkha kai nini kajer madhyome nwng ma khainai. Abo sara tai kuno upai kwrwi. Karon mo bai borok nini motha hini thoke laikha. Motha no thoke thoke nini Greater theke armo khai, Interlake theke armo khai, nini dami hini puila jati ulo party theke armo khai, agreement khai, Tiprasa tam tam hi abo khai, abo nwng tabuk tai muitu narwk maliya. Ta khai waisano one North East thang sokha. Tam lakai ni abo. Nini a prothom sang phunugra rita. Do abo maliya ditiyo no phunuk rita nwng. Abo maliya titiyo no phunuk rita accord no. Apni khe borok no thokita thokita moni biswas joggota komri sika. Abo hoite chwng overcome khainai nai ebong chwng somai tangjak chwng abo overcome bo khainai.